mus pab. Mus tom no kuv muaj lus nrog koj tham, koj thiab kuv mus nrhiav nyiaj os. Mus. Mus pab, zaum no kuv muaj lus nrog koj tham os. Zaum. Mus pab, kuv muaj ib yam lus zoo qhia rau koj saib koj puas kam, yog koj kam no kuv qhia rau koj, koj thiab kuv mus ua. Mus pab, koj puas kam, wb tsis muaj nyiaj, koj puas kam mus deev ib tug ntxhais wb coj mus tim Suav wb tau nyiaj siv mas? Yog koj kam no tag kis koj thiab kuv mus deev ib tug ntxhais, saib hais tias muaj ib tug ntxhais wb nplig mus rau tim Suav, wb coj mus wb tau nyiaj thiaj li tau yuav mov wb noj. Ces tag kis wb mus nawb. Ua li, kuv muaj lus ua li no xwb os. Neeg no yog Hmoob sav, dai dai khaub dua ntawm tog tsev yog Hmoob os. Ces koj mus saib na, saib puas nyob hauv tsev. Mus, wb mus txog ntawm no koj mus saib na. Lawv muaj ib tug ntxhais Hmoob nyob ntawd, koj mus sim mus ntxias saib puas tau. Yog tias koj ntxias tau no ces wb sim mus tim Suav tau nyiaj kuv faib ntau koj kuv yuav tsawg xwb na. Mus, koj mus nplig saib puas tau. Niam hluas, koj nyob tsev los? Los es tus niam laus, koj tuaj es muaj dab tsi os? Kuv tuaj saib puas muaj leej twg tso kuv mus ua laj luam tim Suav no. Os, twb muaj li ces mus los tau kawg es hauv tsev los twb tsis muaj hauj lwm ua es kuv niam lawv txom txom nyem li ces yog mus no muaj hauj lwm no kuv nrog koj mus thiab yog. Koj tso kuv mus ces kuv zoo siab heev li os. Es thaum twg mus na tus niam tais? Wb mus tam sim no, kuv tus los pem tsis muaj sij hawm tos kuv os. Ua li, khaub ncaws rau wb mam mus yom. Ua li os, cia li mus. Ub, cas tus muam Paj ntawd lawm li ntawd ne, xyov tus ntxhais ntawd puas kam ne, yog kam no ces tsuag tsuag mas, cas tog liaj dhau lawm. Ua li os, koj hais tau tus ntxhais no kam mus los? Ub, los ces zoo siab mas, mus wb mus. Tsuag tsuag ib tsam laug Pav tsis yuav wb ua hauj lwm thiab. Tsuag tsuag saib laug Pav tsis yuav wb ua hauj lwm los. Tus muam Paj, tus muam, koj nrog peb mus ua zog tim Suav mas tau nyiaj ntau heev, ib lub hlis mas tau muaj 10 tawm tsom nyiaj na. Yog li ces mus seb puas tau npaum li nej hais ko. Koj niam thiab koj txiv txom txom nyem, koj nrog peb mus ua zog tim Suav ces tau nyiaj ces coj lug pab koj niam koj txiv os. Ua li ces nrog peb mus na. Es tus muam, koj lub npe hu li cas os? Los koj lub npe hu Ntxhi los? Ces zoo heev li mas. Zoo heev os. Ces thaum no xav txog tim nrim teb ces wb tsis muaj ntawv thiab ces mus zoo na, ib tsam Nyab Laj ntiag tau wb na. Muam Ntxhi thiab Muam Paj, lawv lub tsev zov ntawm nrim teb Nyab Laj zov ntawm ntawd, Nyab Laj tsis nyob lawm, wb mus tsuag tsuag na, mus tsuag tsuag ib sob, Nyab Laj tuaj wb mus tsis tau lawm. Tsuag tsuag li os, seb Nyab Laj puas nyob tsev na, ib tsam Nyab Laj muab wb ntiag, wb mus tsis tau na. Ub, qhov rooj nrog, tsis nyob tsev lawm os. Tsuag tsuag wb mus. Ub, Nyab Laj tsis nyob tsev tiag tiag. Tsuag tsuag, wb hmoov zoo kawg, wb thiaj li mus tau nrim teb tim Suav. Ub, Muam Ntxhi thiab Muam Paj, wb hmoov zoo kawg, yog muaj Nyab Laj tsis nyob ntawm lub tsev ntawd zov, yog muaj nyob ntawm lub tsev ntawd zov ntshe wb tuaj tsis tau li yog. Tsuag tsuag. Ub, tham ntshai tsis muaj twg mus tim Suav tej os. Twb yuav tsaus ntuj thiab. Ub, muaj nplai dhau, mus nag viv rau mam li zov, seb tsaus ntuj tsis neeg tuaj na. Ub, Muam Paj thiab Muam Ntxhi, tos pem, wb saib Nyab Laj seb puas muaj Nyab Laj ne. Ub, tsis muaj Nyab Laj, tsuag tsuag, mus, tsuag, tsuag na, tsuag tsuag muaj Nyab Laj lawm. Này, mày làm gì? Tsuag tsuag thiab, Nyab Laj tuaj. Mày làm gì? Chị đã gì đâu? Nyab Laj, lawv tsuag thiab, tsuag tsuag. Chị đã gì đâu? Chị đâu kìa? Tsuag, Nyab Laj lawv tsuag thiab. Chị đã gì đâu? Chị đâu kìa? Chị đâu kìa? Tsis tau, thov tso peb mus tim Suav, peb mus ua zog tim Suav. Tsis tau, rov qab tim kuv thiab, nej xav tua. Lwm pab kuv, lwm pab kuv, Nyab Laj ntim tau kuv os. Pab nej, lwm pab kuv. Li mus xwb, tsis tau tim kuv li na. Thov tso kuv mus tso mus pab. Koj mus ua tsi thaj deb? Kuv mus dua Suav qhev xwb. Koj puas muaj tau ntaiv tso thiab mas? Tsis muaj, kuv tsis muaj li os. Tsis muaj rov qab tim no xwb na. Tsis tau mus li na. Thov koj tso kuv rov qab mus, coj mus pab thiab mus ntxiv rov qab los. Tsis tau, cia li mus tim no xwb, tsis tau lawm. Thov, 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 thov tso kuv, thov, thov tso kuv. Mus cam tus plaub thiab rov qab xwb os. Tham no ces Muam Paj thiab Muam Ntxhi tsis txhob ntshai os, wb dhau sab no ces Nyab Laj tsis kav tuaj, wb mus twb tsis ntshai os. Tsis txhob thiab, xav tos los tav Suav os. Koj yog Hmoob xwb no? Es koj yog los pab Hmoob los? Yog, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Peb coj tau tus ntxhais no tuaj lawm os. Yog peb coj tuaj, tus Suav nws hais tias kuv ib tug tuaj tos no, nws peb coj tus ntxhais no tuaj saib puas yog koj, yog koj los? Los, ces zoo. Ua li ces mus. Koj nyob no es peb ob tug mus saib laug Pav hais dab tsi rau peb ob tug, peb los es koj mam nrog laug Pav mus ua hauj lwm na. Ces nyob koj tos peb na. Ua laug Pav, koj hais peb muaj dab tsi os? Mej tus ntxhais yuav mus twg txaj? Ub, peb tus ntxhais nws zoo nkauj heev li, peb yuav ob vam os. Yog ces kuv muab txaj Suav rau mej. Ua li na. Es nws nyob twg? Nws nyob tom no. Yog li ces mej mus kuv mam li tig. Ua tsaug. Ua cas tij laug Puab los mus lej ua luaj tsis los li ne? Ntxhais, lawm tom tsev ua noom, koj tij laug hab koj tus niam tais nyob tau ib sob kuv sim coj mej mus ua noom. Kuv hais koj tas, koj tij laug Puab ces Puab rov lawm tsev, ces Puab muab koj muag rau kuv lawm, ces Puab rov lawm tsev, koj nrog kuv nyob. Kuv tsis kam, kuv tuaj saib tim Suav xwb, kuv tsis yog tuaj yuav koj. Tsis quaj tsis quaj, txawm Puab lawm los kuv yuav los koj kuv yuav hlub koj, ces txhob quaj ces nyob twj ywm no, kuv yuav mus tso mov lug koj noj, ces nyob twj ywm na. Tsis quaj, Puab lawm lawm tsis quaj, kuv mam li tso mov koj noj, nyob twj ywm. Mus tsom tij laug thiab Paj lawv seb lawv ua twg.